بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد تفسير درس Дэ зэрытщӏэжщи, Ясин сурэм къыщыщӏэддзауэ дыкъох. Дыкъызытеувыӏэрэ тӏэкӏу деплъмэ, дегупсысмэ, и чэзущ щыту, мис ауэдэ аятхэм дей дыкъызытеувыӏэурэ. Иджысту дызыхэтыр сыт хуэдэ сурэ? Сад сурэра. Иджы а Сад сурэм и кӏэм дей урохьэлӏэ зы аят. Аузу биллахи мин аш-шейтӏани р-раджим, Уа индахум къасирату т-тӏэрфи атраб, жи. Абыхэм, жи, жэнэт ӏыхьлыхэм яӏэнущ, жи, къасирату т-тӏэрф, зи нэхэр кӏэщӏ. Кӏэщӏхэр, жери, зи нэхэр кӏэщӏхэр. Е зи нэм куэд имылъагъухэр, зи нэхэр жыжьэ мыплъэхэр, жери. Лӏо абы къикӏыр. Къывгурыӏуа? А? Нтӏэ, зыри ялъагъу. Ялъагъур зыщ. Хэт? Езыхэм я щхьэгъусэхэра. Зи гугъу ищӏыр мыбдежым дей цӏыхубзхэра. Жэнэтым цӏыхубз щыӏэнущи, мис а аль-хьурул гӏин жиӏэрэ жэнэт цӏыхубз е жэнэт хъыджэбз. А я сыфэтыр сыт? Я напӏэр ехьэхауэ, жыжьэ мыплъ, кӏэщӏу фӏэкӏа ямылъагъу. Жыжьи плъэфыну, ауэ плъэхьэм. Здэплъэр дэнэ? Езыхэм я щхьэгъусэхэм фӏэкӏа еплъ. Мис апхуэдэу абдей къыщокӏуэ. Ауэ тӏэкӏу дыкъызэӏэбэкӏыжу щытмэ, Ас-Саффат сурэм дей ауэдэ дыдэу Уа индахум къасирату т-тӏэрфи гӏин. Абдей ар дыдэ къыхощ, ауэ гӏин жери къыпегъэувэж. Гӏиныр нэ дахэ зиӏэрэ е нэшхуэ зиӏэращ. Нэшхуэр дахэ. Е нэшхуэ, е нэ дахэ. Тӏум язу щытын хуей. Хьэмэ тӏури зы. Тӏури зыщ ар. Я нэр дахэ пэтрэ, я нэ дахэ къызэрагъэсэбэпыр я щхьэгъусэхэм и дейкӏэ фӏэкӏа къагъэсэбэп. Аргуэру Ар-Рахьман сурэм дехыурэ абдей дыдэми жэнэтым исыну цӏыхубзхэр жери, Фихиннэ къасирату тӏэрф. Аргуэру къытрегъэзэж ещанэу я напӏэр ехьэхауэ цӏыхубз жери. Ауэдизрэ къыщытригъэзэжкӏэ зыгуэр къокӏ абы, ара? А нэ ехьэхыным, ауэдэ цӏыхум хэлъыным. Дей нэхъ къыхэщри хэт? Цӏыхубзра? Дэ нэ ехьэхыным, нэм хуэсакъыным дытепсэлъыхьмэ, япэ дыдэ хэт дигу къэкӏыр, ди псалъэри хэт зыхуэдгъазэр? Цӏыхухъура? Ауэ цӏыхубзхэми яхуэгъэзауэ къыщӏокӏ а ӏуэхур. А нэм теухуауэ нэ ехьэхыныр цӏыхухъухэм яхухэхауэ щыткъым, атӏэ цӏыхубзхэри ауэдэ дыдэу щытын хуей, я напӏэр ехьэхауэ. Армырамэ, а цӏыхухъухэм къащыщӏ дыдэр абыхэми къащыщӏыфыну, а цӏыхухъухэм къахуихь зэраныр абыхэми къахуихьыну. Иджы абы тӏэкӏу дытепсэлъыхьын хуейуэрэ цӏыхубзхэмкӏэ къыщӏэддзэнурэ цӏыхухъухэм дей къэдгъэзэжыну. Мыр дэракъым зытеухуар жывмыӏэн щхьэкӏэ. Мыхьэр дэ къыджиӏэрэ жывмыӏэн щхьэкӏэ. Псоми ттеухуа, псоми, псори дызэгупсысыжын хуей. Иджы щӏэныгъэлӏхэм жаӏахэр тэфсир щӏэныгъэлӏхэм аятхэм теухуауэ жаӏар тӏэкӏу дыблэкӏынщи, итӏанэ нэхъ дытепсэлъыхьын нэхъ зэпкърыхауэ. Я напӏэр ехьэхауэ сыт а жэнэт цӏыхубзхэр щӏыщытыр? Мис абы и щхьэусыгъуэу къыхэщ, къыхагъэщыр Аллаху Тэхьэлам къарита щхьэгъусэхэмкӏэ арэзыхьэщ, жаӏэ. Щыарэзыкӏэ нэгъуэщӏ хуейхьэкъым. Абы хуэдэ щымыӏэу къащыхъуу Алыхьым ищӏа Я щхьэгъусэм нэ нэхъыфӏрэ нэхъ дахэрэ щымыӏэу мис ауэдэу ищӏа, ауэдэу егупсысу, ауэдэ гупсысэ яӏэу абыхэм. Аращи, я нэхэри кӏэщӏщ, ягухэри кӏэщӏщ. Зэпхар, я нэри зэпхар, ягури зэпхар я щхьэгъусэхэра, нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэкъым, нэгъуэщӏ къалъыхъуэкъым. Зы щӏэныгъэлӏ къыпетх абдежым дежи, дунеягъэкӏэ щыӏэ цӏыхубзхэм хуэдэкъым, жи ахэр, дунейм щыӏэ цӏыхубзхэм хуэдэкъым. Абы къикӏыр сыт? Мы дунейм щыӏэ цӏыхубзхэм нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏхэм йоплъ, жиӏэурэ, нэгъуэщӏ къалъыхъуэ я щхьэгъусэхэмкӏэ арэзыхэм. Ауэ псори апхуэдэкъым, дауикӏ, ауэ ауэдэ щыӏэщ, жиӏэурэ. Ауэдэ щыӏэу щытмэ, абы фӏы зэи къихькъым. Ар унагъуэ къутэ къызыхэкӏ ӏуэхугъуэ, псалъэмакъ къызэрыкӏ ӏуэхугъуэ, цӏыхур зыгъэнэщхъей ӏуэхугъуэ, зыгъэгупсысэ ӏуэхугъуэ, ахэр псори жэнэтым щыӏэнукъым-тӏэ. Жэнэтыр ахэр псоми хэгъэкъэбзыкӏа. Жэнэтым цӏыхур щынэщхъеинумэ, щыгупсысэнумэ. Ар жэнэтыж. Ар жэнэтыж, жэнэт щӏэхъужыр ахэр зыри щыӏэкъыми ара абы. Аращи, мы дунейм щыӏэм хуэдэ абы щыӏэнукъым. Мы дунейм тет цӏыхубзхэр мис ауэдэу я нэ, я нэхэр кърагъэжыхьу, уэрамым мис ауэдэу зыгуэр тлъагъун е зыгуэрым зыкъедгъэлъагъун жаӏэу къызэрыдэкӏым хуэдэу, апхуэдэу щыткъым ахэр, жерикӏи къыпещэ нэгъуэщӏ зым. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум аль-гъейрэ жыхуиӏэр къыхилъхьа. Гъейрэр адыгэми гъейрэт жыдоӏэ. Гъейрэтыр ар цӏыхухъур и щхьэгъусэм теухуауэ къэгубжьынра нэгъуэщӏ зыгуэр къеплъмэ. Ауэдэ къабзэу икӏи цӏыхубзыр Къэгубжьынра и щхьэгъусэр нэгъуэщӏ зыгуэрым еплъмэ е къеплъмэ, псори зыпыщӏэжащ ар. Аращи, цӏыхухъуми къыхилъхьа а хьэлыр, а гъейрэтыр, цӏыхубзми къыхилъхьа. Аращи, хьэтэ жэнэт дыдэм и дейкӏи, жэнэт дыдэм и дейкӏи, Мис ауэдэ зыр зым игу къыхуэмыкӏын папщӏэ, я зэхущытыкӏэр дахэу щытын папщӏэ, моуэдэу игъэпса цӏыхубзхэм я щытыкӏэр. Зыгуэр фигу къэкӏыжрэ мыбдеж зы хьэдис гуэр? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам пщӏыхьэпӏэу солъагъу жерикӏи, бегъымбархэм я пщӏыхьэпӏэр сыт? Уэхьи, уэхьим щыщщ ар. Зы унэ гуэрым, къэср гуэрым, сэрей гуэрым дей сыӏухьати, и бжэӏупэм дей цӏыхубз гуэрым андез къыщищтэу слъэгъуащ. Андез къыщищтэу слъэгъуащ. Арати, унэм тӏэкӏу сыдыхьу и кӏуэцӏым сыдэплъэну, сыщӏэплъэну, сыту ауэдэ мурад сщӏат, дахэти, мыр хэт зейр жысӏэри сыщӏэупщӏэри, Умэрщ мыр зейр щыжаӏэм щыгъуэ, къэзгъазэри сыкъыӏукӏыжаш. Умэр цӏыхубзхэм теухуауэ гъейрэшхуэ зэрыхэлъыр сщӏэти, жиӏа. Гъейрэр жыхуэтӏара и щхьэгъусэм теухуауэ къэгубжьти, абы и губжьым сыхуейкъым, жысӏэри сыкъыӏукӏыжащ. Арати, ар Умэр радиаллаху анху щысти, ар щызэхихым и гум щӏыхьауэ жаӏэ, хуабжьу, уеблэмэ и нэпси къыщӏэкӏауэ жаӏэ. Сэ сыкъэгубжьми, уэ пхуэдэкъым сэ сыкъызыхуэгубжьыну, жерикӏи. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыхуэгубжьынт ар. Гъейрэ цӏыхум щыхэлъыр зыгуэр игу къэкӏыураӏэ, ӏей гуэр модрейм теухуауэ. Ауэдэу игу къэкӏыну хуит бегъымбарым теухуауэ. Ар зы. Итӏанэ цӏыхум сыт къехъулӏами, къызэрехъулӏар абы и гъуэгукӏэ, а цӏыху лъапӏэм и гъуэгукӏэ, а жэнэтым а унэ къысхуагъэфэщари къыщӏысхуагъэфэщар уэ уи хьэтыркӏэ сэ сэ хьэ сыкъэгубжьын хуей уэр щхьэкӏэ уэ птеухуауэ жиӏэ хуэдэ. Сытми абдежым дей а гъейрэ, гъейрэр къыхощ, ара жысӏэну сызыхуейр. Аллаху Тэхьэлам жиӏа цӏыхубзхэр езыхэм я щхьэгъусэхэм нэ нэхъыфӏрэ, нэхъ дахэрэ, нэхъ екӏурэ, нэхъ гуакӏуэрэ щымыӏэу къащыхъуу ищӏахэщ. Уеблэмэ, и щхьэгъусэм зыхуигъазэрэ мыпхуэдэурэ жриӏэнущ, жи, Мы жэнэтым уэрэ нэхъ дахэ ису цӏыхубзыра жызыӏэр. И щхьэгъусэм жреӏэ, Уэ нэ нэхъ дахэ ису сэ сщӏэкъым. Уэрэ нэхъ си гум ӏэпихи нэхъ фӏыуэ слъагъуи щыӏэкъым. Сэ уэ щхьэгъусэу къызэзыта, сэри щхьэгъусэу уэ къыуэзыта Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хузощӏ, жиӏэу мис ауэдэу исынущ. Мис ар атӏэ а унагъуэр быдэу щызыгъэт ӏуэхугъуэ нэгъуэщӏ нэхъыфӏ щымыӏэу къыпщыхъуныр. Мис ари къыхагъэщ. Хьэя хьэлыр, хьэяӏэм сыт къикӏыр? Укӏытэнра? Укӏытэ хьэлыр цӏыхубз, япэ дыдэ цӏыхубз хьэлщ ар. Ар цӏыхубзым хэмылъыжу щытмэ, зыри хэмылъыжура, зыри бгъэдэмылъыжура? Мис ар а цӏыхубз, жэнэт цӏыхубзхэм яӏэура, зэ напӏэр ехьэхын жыхуиӏэр къызыхэкӏыр япэ дыдэ мис а укӏытэнра? И напӏэр къыхуэмыӏэту, нэгъуэщӏым емыплъыфу щытыныр. Иджы Ибн аль-Джэузи, рахьимэхуллах, мыбдеж нэхъ къызэщӏикъуэжу къыхегъэщ мыбдежым. А цӏыхубзхэр, жи, езыхэр мис апхуэдэу укӏытэ яхэлъу, я фӏэщхъуныгъэр ирикъуауэ, я хьэлыр дахэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, нэгъуэщӏым пхуеплъынукъым, жи, ар зы. Етӏуанэрауэ, а цӏыхубзхэр ауэдизкӏэ езыхэр дахэщ, гуакӏуэщи, цӏыхухъухэри нэгъуэщӏым щӏеплъын щхьэусыгъуэ зыри яӏэжкъым. Езы цӏыхубзхэри щхьэусыгъуэ хуохъу жиӏэурэ, мо цӏыхухъухэр нэгъуэщӏым емыплъыным теухуауэ. А зыр езым хэлъщ. Езыр фӏыщ, нэгъуэщӏри фӏыуэ щегъэт а цӏыхубз. Езыр зэрыфӏым и закъуэм, атӏэ нэгъуэщӏри и лӏыри ехъумэ, и щхьэгъусэри ехъумэ. Мис аитӏур зэгъусэ плъагъурэ, абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын. Щи зыр иджы зэ жызоӏэжри. А цӏыхубзхэр езыхэр хъумауэ, я хьэлыр дахэу, я фӏэщхъуныгъэр дахэу щытщ. Ялӏхэм нэхъыфӏрэ, нэхъ дахэрэ, нэхъ гуакӏуэрэ жэнэтым имысуи къащохъури, нэгъуэщӏым щӏеплъын щхьэусыгъуэ зыри яӏэкъым. Езыхэри апхуэдизкӏэ дахэщи, я дахагъэмкӏэ я щхьэгъусэхэр, ялӏхэр яхъумэж, нэгъуэщӏым ирагъэплъ. Мыбы сыблэплъынкӏэ дэ хэт сызэплъынур? Мыбы нэхъ дахэ сэ згъуэтыну? жиӏэу мис апхуэдэу зэрыщытхэрщ. Аращи, аитӏур зэпыщӏа. Иджы абдежым дей цӏыхур жэнэтым нэса иужькӏэ дунеягъэм ещхьу гъэунэхупӏэ щыӏэжынукъым-тӏэ абы. Иджысту цӏыхур нэгъуэщӏым еплъын, емыплъын теухуауэ егъэунэху Алыхь Тэхьэлам. Сэ сымыдам еплърэ, фӏэӏэбыкӏрэ жиӏэу. Ауэ жэнэтым дей ауэдэ щыӏэнукъым. Щымыӏэн пэтрэ итӏанэкӏи мис модэ зэхэтыкӏэ гуэр, зэхущытыкӏэ гуэр къекӏуэкӏыну плъагъурэ мы дунейм ещхьу. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи ауэдэу къалэн гуэр щымыӏэн пэтрэ, щымыӏэн пэтрэ итӏанэкӏи а жэнэт зыгъэдахэ. Щытыкӏэхэм ящыщщ ар ауэдэу узыхэтынур. Зыри щымыӏэми, мыбы теухуауэ псапи, гуэныхьи зыри щымыӏэнуми икӏи итӏанэкӏи дахэ ауэдэу узыхэтыну жиӏэу мис ауэдэу щытынур. Дунеягъэм къэтхьу щытмэ, дунеягъэкӏи щапхъэ гуэрхэр къыпхуэхьыну абы теухуауэ. Цӏыхур и закъуэ иджы, зыми къилъагъукъым, и закъуэ унэм щӏэсщ. И унэ и закъуэу щыщӏэсымрэ цӏыхум щахэтымрэ зэщхь цӏыхум и щытыкӏэр. Зэщхь, дапщэщ нэхъ зыщигъэщӏэращӏэри, нэхъ зыкӏэлъыплъыжри, цӏыхум щахыхьэм и дей. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏым щхьэ зигъэщӏэрэщӏэн, ауэ и щхьэ щхьэкӏэ, и тхьэ щхьэкӏэ зыкӏэлъыплъыжыну ауэдэу егупсыс хъунукъэ. Зыми сыкъилъагъукъым икӏи зыми зыри къыщӏыхьэнукъым икӏи зыри къэкӏуэнукъым. Ауэ итӏанэкӏи цӏыхур зэкӏужу хуэпауэ, къабзэу, къабзэлъабзэу щыту, и унэри дахэу зэщӏэкъуауэ, псори зэгъэзэхуауэ щыщытым и дей. Араӏэ екӏур. Абдежым дей хэт абы пщӏэ зыхуищӏыр? И щхьэ пщӏэ хуищӏыжура? Мис абы зыгуэркӏэ ещхьщ а дэ иджыту жытӏэр. И щхьэ пщӏэ хуещӏыж, и Тхьэми дахэу бгъэдэт. Алыхь Тэхьэлам ипэжыпӏэкӏэ ущыукӏытэн жыхуиӏэм щыщ зыгуэрщ ар. Зыми зыкъимылъагъумэ-щэ, а цӏыхум щӏихъумэным теухуауэ, зыми зыкъимылъагъумэ, сыхуит атӏэ щыжиӏэну, зыми укъимылъагъуми, Алыхьым укъелъагъу, жиӏащ, Алыхьым укъелъагъу. Аращи, ауэдэм и дей, ущизакъуэ дыдэм и дейкӏи уи лъакъуэр щӏэбгъэжын щыӏэ, зыгуэр щыӏэщ. Алыхь Тэхьэлэ щыӏэщ, иджыри хэт щыӏэ? Мэлэӏичхэр щыӏэщ, иджыри хэт щыӏэ? А? Джэду жыпӏа? А? Уи щхьэр щыӏэщ. Уэ езым уи щхьэр щыӏэжрэ? Алыхь Тэхьэлам сэ екӏуу сыхуэпами, сымыхуэпами, щэхури нахуэри ещӏэ, псори елъагъу, жиӏэмэ-щэ цӏыхум. Сыт жыфӏэну? Жыфӏэнур Алыхь Тэхьэлам уэ екӏуу ухуэпауэ узэрилъагъумрэ емыкӏуу укъызэрилъагъумрэ зыӏым. Мис ара жыфӏэнур. Екӏуу ущыхуэпам дей зы лъагъукӏэкӏэ укъелъагъу, хьэлыншэу, ӏэдэбыншэу ущӏэсу щытмэ унэм, ауэдэу укъелъагъу. Аращи, абыкӏи щхьэщокӏ ар. Иджы ар псори жэнэтым нэхъ ехьэлӏауэ щытт иджыри къэс жытӏар, ауэ дэ дунейм иджыри дыщыщыӏэкӏэ, Мис абы ӏуэхур къэтхьыжу дегупсысын хуей. Мис а напӏэ ехьэхын жыхуиӏэм мыхьэнэ иӏэ, имыӏэ, нобэ дыхуей абы, дыхуэмей. Хэт абы хуейр? Цӏыхухъура хуейр? Хьэмэ цӏыхубзыра? Хьэмэ тӏури хуей? Мис а лъэныкъуэм тӏэкӏу егупсысын хуей. Икӏи уегупсысу щытмэ, нэрылъагъу абы мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Цӏыхум и диныр хъумауэ, и щӏыхьыр хъумауэ, мыкӏэ и унагъуэр икӏи хъумауэ щытын папщӏэ. Икӏи а жэнэтым зи гугъу тщӏа цӏыхур щылъэӏэсыфынур нобэ, нобэ зыхуэсакъыжмэ, нобэ узыхуэсакъыжмэ, абдежым дей Алыхь Тэхьэлэр къыщыхуэсакъыну. Цӏыхум и нэр иджыту ихъумэжмэ, и нэр зэхъуапсэхэм теухуауэ иӏыгъыжу щытмэ, абы и пӏэ Абы нэхъыфӏыж куэд къыхуригъэувэжынущ, жаӏэ Алыхь Тэхьэлам. Къыхуригъэувэжыну мис а къыхэщахэм абыхэм ящыщ зыр. Цӏыхубзыра мыбдежым дей къыхэщар? Зэрыжытӏауэ, цӏыхухъухэр нэхъ дигу къэкӏыр, ауэ мыбдежым дей цӏыхухъу, цӏыхубзыр нэхъ къыхэщар. Къыщӏыхэщари зэрыжытӏауэ, а цӏыхухъухэм къахуихь зэран дыдэр Цӏыхубзхэми къахуехь а нэм щыхуэмысакъым и дей. Ауэ къэпхьахэр жэнэт цӏыхубзхэра, дунягъэкӏэ щэ жиӏэрэ зыгуэр цӏыхубз гуэр къэуву щытмэ-щэ? Иджыту сэ си нэм сыхуэсакъыжын хуейуэ, нэгъуэщӏым сеплъ мыхъуну дэн дей здитыр жиӏэу щытмэ, диӏэ ауэдэ жи, Къурӏэным къыщыкӏуэрэ, суннэм къыщыкӏуэрэ? Цӏыхубзми и нэм хуэсакъын хуейуэ. Къокӏуэ уеблэмэ зэгъусэу къокӏуэ аятитӏри, япэщӏыкӏэ цӏыхухъухэм къажреӏэ я напӏэ ирахьэхыну. Итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэу занщӏэу Ан-Нур сурэм цӏыхубзхэми яжеӏэщ я напӏэ ирахьэхыну жери. Аращи, тӏуми къатохуэ я напӏэ ирахьэхыну, зэмыплъыпхъэм емыплъыну. Икӏи щӏэныгъэлӏ куэдым я еплъыкӏэщ ар. Цӏыхубзыр хамэ цӏыхухъум зэрыхуейм хуэдэу еплъыну, зэрыхуейм хуэдэу зэпиплъыхьыну хуиткъым, жаӏэ. Кӏуэ щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэу щытмэ, щхьэусыгъуэ. Ауэ ауэ сытми сэ сэ сыхуитщ жиӏэу зэрыхуейм хуэдэу щытыну хуиткъым, щытмэ абы фӏы къихьыну. Абы нэхъ тригъэчыныхьыжу зы хьэдис Умму Сэлэмэрэ Маймунэрэ Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам и щхьэгъусэхэр, ахэр зэгъусэу щӏэсу, алейхи сэлату уэсселамри я гъусэу, Ибн Умми Мактум жиӏэ сахьаби лъапӏэр къакӏуэу ялъэгъуащ. Ар хэт? Муӏэзиныр. И нэ къаплъэтэкъым абы, и нэм илъагъутэкъым. Арати, ар къакӏуэри къыщыщӏыхьэм, лъэныкъуэ зевгъэз жери яжриӏа аитӏум. Арати, абы и нэм илъагъукъым, абы дыкъилъагъукъым, сыт абы дыщӏыӏукӏынур, жаӏэм, абы и нэ имылъагъу щхьэкӏэ, фэ фи нэм илъагъукъэ, фэ езыр флъагъукъэ, жиӏащ. Фэ езыр флъагъукъэ? Мис ар. Аращи, цӏыхубзхэми ар къатохуэ. Уеблэмэ, аят цӏыхубзхэми яжеӏэ я напӏэ ирахьэхыну жызыӏэр къэмыкӏуатэм икӏи, а цӏыхухъухэм теухуауэ къэкӏуа ахэри хиубыдэнут. Пщымэ цӏыхухъухэм ятеухуауэ къэкӏуахэр цӏыхубзхэр хиубыда. Нэмэз фщӏы жиӏэу Къурӏэн къэкӏуа. Ар хьэрыпыбзэм къызэрыкӏуэр цӏыхухъухэм яхуэгъэза хуэдэу, ауэ цӏыхубзхэри абы хеубыдэ. Ауэдэ жыӏэкӏэу щытщ ар. Ауэ мыбдежым деж щхьэхуэу къыхигъэща нэхъри ӏуэхур зэрыткӏийр къигъэлъэгъуэн папщӏэ. Иджы а цӏыхубзхэм мис а я нэм хуэсакъыжу щытмэ, псом хуэмыдэу унагъуэ ихьа. Унагъуэ имыхьари ара, ауэ и унагъуэ ихьа цӏыхубзыр и нэм щыхуэсакъыжым и дей. И гур ихъумэжурэ, цӏыхум и нэр и нэм куэд щилъагъум и дей, нэм илъагъур дэнэ здэкӏуэр? Гум макӏуэ. Гум щыкӏуэкӏэ абдежым дей псори ихуэну, зым адрейм тӏэкӏу некӏуэтэкӏ жиӏэну, адрейм мокӏуэри тӏэкӏу некӏуэтэкӏ жиӏэнурэ, и щхьэгъусэм хуиӏэн хуей хущытыкӏэр ирикъуауэ нэгъэсауэ щымыту хъуну, абы ныкъусаныгъэ къыхыхьэну, и щхьэгъусэмкӏэ нэгъэсауэ мыарэзыжу, и щхьэгъусэр нэгъэсауэ игу иримыхьыжу, и щхьэгъусэр нэгъуэщӏым иригъапщэу, мис а зэгъэпщэныгъэ жыхуиӏэр, ар нэхъ шынагъуэ дыдэу унагъуэ зыкъутахэм ящыщщ ар, зэгъэпщэн жыхуиӏэр. Мобы и щхьэгъусэм и щытыкӏэмрэ, абы и зыщӏыкӏэмрэ, абы и псэлъэкӏэмрэ, нэгъуэщӏрэ нэгъуэщӏрэ жиӏэурэ, мис апхуэдэурэ япэ дыдэ а унагъуэм дахагъэ илъыр зыкъутэ зыгъэхьэхэм ящыщщ а зэгъэпщэныгъэ жыхуиӏэр. Ар къыздежьэр дэнэ дей? Нэм и дей къыщежьэ. Мыдэ зы хьэкъущыкъу гуэрым тепщэч жытӏэн итщ зыгуэр, псыми, фоми зыщӏэ. Ар ӏэфӏагъыу щхьэгъусэмрэ зэщхьэгъуситӏым я зэхуакум дэлъ. Мис а нэр щиутӏыпщым и дей а тепщэчыр щӏыпӏэ дей къыщагъэчауэра. Ар къачу щытмэ, хуэмыбзурэ ижыну абы итыр. Занщӏэу имыжми, хуэмурэ ижынурэ къэнэжынукъым зыри икӏи ахэр дахэу зэрызэхущытын щхьэусыгъуэ. А жэнэт ӏыхьлыхэм дащытепсэлъыхьым, а жэнэт цӏыхубзхэм дащытепсэлъыхьым сыт жытӏатэр? Езыхэр ауэдизкӏэ гъэсахэщ, хьэлыфӏэхэр, щэныфӏэхэщи, зыхуосакъыжхэр жытӏа. Я щхьэгъусэхэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ зырикӏи ямылъагъуу ауэдэу щытщ, икӏи къалъыхъуэкъым, икӏи хуейхэкъым. Мис ар абы ирегупсыс цӏыхубзыр иджысту икӏи. Ар дыдэ хэлъын хуей, абыхэм зэрахэлъым хуэдэ дыдэу хэмылъу щытми, абы хущӏэкъун хуей. Мыдкӏэ цӏыхубзым унагъуэр хъумэным, унагъуэр мылъэлъэжыным мыхьэнэшхуэ иӏэ. Мис а езым езыр зыкӏэлъыплъыжу щытмэ, езым езыр зыхуэсакъыжу щытмэ, и дахагъ теухуауэ и щхьэгъусэр щыгъуи къыдихьэхыу щыту щытмэ, абы и мыхьэнэшхуэ иӏэ, ара, унагъуэр хъумауэ къызэтенэн папщӏэ. Ауэ, зэрыжытӏауэ, Мыбы зы цӏыхукӏэ зэфӏэкӏкъым ӏуэхур. Дэ унагъуэр лъэныкъуитӏ мэхъу. Ара? Цӏыхухъури егъэлеяуэ зыхуэсакъыжын хуей унагъуэр хъумауэ къызэтенэн папщӏэ. А цӏыхубзыр езыр зэрыжытӏауэ, Зыр езыр фӏыуэ щытщ, адрейр нэгъуэщӏри фӏыуэ щигъэтыну хуей жыхуэтӏар. Ар нэгъуэщӏ щапхъэ къыхуэпхьу щытмэ, уэ езым удей къыщынэмрэ удей закъуэ къыщымынэу нэгъуэщӏыпӏэ дей лъэӏэс фӏымрэ зэхуэдэ, а етӏуанэр нэхъыфӏщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ уэ нэмэзкӏэ уфӏщ, псапэ нэмэз бощӏ куэду, ауэ сэдэкъэкӏэ, сэдэкъэкӏэ ущӏагъуэкъым. Абдежым дей уэ уи щхьэ ехьэлӏауэ теухуауэ уфӏщ, ауэ Нэгъуэщӏхэм ехьэлӏа хъууэ щыту щытмэ, абдежым дей укъызэтоувыӏэ. Ар тэмэм? Ар тэмэм, мори мырикӏи пхэлъын хуей. Уеблэмэ, зи псапэ нэмэзыр нэхъ мащӏэу, ауэ зи сэдэкъэ тыныр нэхъыбэ. Ар нэхъыфӏщ. Куэдкӏэ мыдрейм нэхърэ жыпӏэу щытмэ, езым и щхьэм фӏоӏэбыкӏ. Ауэдэ дыдэу икӏи щӏэныгъэм пэрыт цӏыхур. Ар езым и дей къыщынэкъым абы, атӏэ нэгъуэщӏми зыгуэр къагуригъэӏуэну, нэгъуэщӏхэри зыгуэрым игъэсэну хэтщи, мис абы и ӏуэхур нэхъыфӏщ. Аль-Аср сурэм къызэщӏекъуэж а псори. Мы дунейм цӏыхуу тетыр щӏелъафэ, хелъафэщ. Мис мыбыхьэ къищынэмыщӏащ. Зыр фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэлърэ абы и гъусэу фӏэщхъуныгъэм хуэфэщэж ӏуэхущӏафэ зыбгъэдэкӏрэ, ауэ абыкӏи зэфӏэкӏым ухимылъэфэн папщӏэ, ауэ къыбгурыӏуар ауэ пхэлъыр теухуауэ нэгъуэщӏхэм, нэгъуэщӏхэр абы къыхуебджэжу ущытын хуей. Ауэдэ къабзэуи зыр зым уеущиежу, зышыӏэн хуей, зыӏыгъын хуей, дунейр кӏэщӏ. Жыпӏэу мис апхуэдэу ущытын хуей. Мис ахэр псори хэт сурэ Аль-Аср? Ахэр псори хэтщ. Зы лъэныкъуэкӏэ ӏиманымрэ лэжьыгъэфӏымрэ ар уи уэ пхэлърэ, абыкӏэ уэ уи ӏуэху ирикъуа. Ауэ уэ урикъуа щхьэкӏэ укъелынукъым. Модрейрикӏи къызэрелын ӏуэху зепхуэн хуей, къыббгъэдэтхэр, гъунэгъуу щытхэр. Аращи, фи щхьэрикӏи фи ӏыхьлыхьэри къевгъэл. Уэ укъелауэ, жэнэтыр къыпхуагъэфэщауэ, ауэ уи адэ-анэр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу, уи быныр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу. Ухуей ауэдэ жэнэт? Жэнэтым ещхь хъужыну ар? Ар абы хуабжьу игъэгупсысу щытауэ сэхьабэхэр, дауэ ахэр, дэ ахэр димыгъусэжу жаӏэу. Игъэгупсысу ауэ сытми икӏи абы игъэнэщхъейуэ тӏысыжхэтэкъым, атӏэ халъхьэфыр халъхьэт ахэри диным гъунэгъу къыхуащӏын папщӏэ. Иджы цӏыхухъум дей къыдогъэзэжри абыкӏэ духыжыну, Алыхьым жиӏэмэ, а нэм теухуауэ нэхъ хэубыдыкӏауэ дауикӏ цӏыхухъур къыхощ шэч хэмылъу. Унафэу къокӏуэ. Унафэу щыткӏэ ар гъэзэщӏэн хуей. Умыгъэзащӏэу щытмэ, унафэр хьэзаб абы кърикӏуэну. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэхьабэхэм къажреӏэ, дэри къыджиӏэурэ, гъуэгущхьэхэм фытемыс, жери. Гъуэгущхьэм фытемыс. Мис тетӏысхьэпӏэхэм дей утӏысрэ утесу щытмэ, мис ар имыдурэ. Арати, сэхьабэхэм жаӏащ, Тӏэкӏу дызыхуэмызэу хъуӏым, зыгуэрхэм тепсэлъыхьынуми нэгъуэщӏынуми дауэ нэгъуэщӏу жари икӏи щыжаӏэм, Нтӏэ, Нэгъуэщӏу фи ӏуэхур щымыхъукӏэ, жиӏэ, гъуэгум и хьэкъыр зыщывмыгъэгъупщэ, фыхуэсакъ. Сыт гъуэгум и хьэкъыр жаӏэу щыщӏэупщӏэм, япэ дыдэ къыхигъэщар сыт? Фи нэм фыхуэсакъыж, жиӏащ. Фи нэм фыхуэсакъыж, сэ сщӏэрэ, мыкӏэ зэран цӏыхум фыхуэмыхъу, сэлам къывахамэ, сэлам жэуап ефтыж, фӏы гуэр щыӏэмэ, абы къыхуевджэ, жиӏэурэ, мис ахэр къажреӏэ. Ауэ дэ мыбдеж къыхэдгъэщыну дызыхуейр сыт? А нэр ехьэхауэ щытын зэрыщытын хуейра? Сэдду аз-зэраиа жери щыӏэ зыгуэр. Сэдду зэраиа жиӏэу щытмэ, ӏуэхур езыр и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ хьэлэлу, ауэ а хьэлэлым хьэрэмым узэрыхуишэным папщӏэкӏэ а хьэлэлыр имыдэу Алыхь Тэхьэлам. Мис мыр абы щыщщ а. Мис а уи нэм ухуэмысакъмэ, къапщтэу щытмэ, зэ техуэгъуэкӏэ зыгуэрым техуауэ щытмэ, абы зыри къикӏын хуейкъым ар. Ауэ абдей къыщытеувэхэм ар адэкӏи ӏэбэнкӏэ хъун, адэкӏи ӏэбэнкӏэ хъун, аращи абы и бжэр зэхуищӏу, а хьэлэлым хьэрэмым узэрыхуишэм папщӏэ жиӏэу егъэбыдэ, жаӏэ Алыхь Тэхьэлам абы и бжэр. Си нэр техуамэ-щэ? Жери еупщӏат Джэрир, радиаллаху анху. Уи нэр техуами, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ гъазэ, жиӏащ. Абы къикӏыр сыт? Техуамэ, томыгъэт, жиӏэурэ. Техуа, тэ тэмэм, абыкӏэ гуэныхь уиӏэ. Ауэ техуанумэ, къытомынэ, жиӏэурэ егъэзэкӏ, ӏух. Ауэдэ дыдэуи ар зэпкърихыжу Алий радиаллаху анху къыжриӏащ, Зы еплъыгъуэм етӏуанэ еплъыгъуэр къыкӏэлъумыгъакӏуэ, жиӏа. Япэрейр ууейми етӏуанэрейр ууейкъым, жиӏа. Зэ уи нэ техуа, зэрымыщӏэныгъэкӏэ сыт щыӏэ, ухуэмейуэ. Ауэ етӏуанэрейр-щэ? Етӏуанэрейр ухуейуэ уеплъуращи, ар ууейкъым. Япэрейр ууейщ, къригъэкӏыр гуэныхь уиӏэкъым, жиӏэурэ, ауэ етӏуанэм теухуауэ гуэныхьым ӏуэхур хуэкӏуэну. Абырэмэ нэхъ гъэщӏэгъуэну зыжесӏэнщи, хамэ цӏыхубз цӏыхухъур еплъын дэнэ къэна? Езым ей дыдэ, щхьэгъусэкъым зи гугъу сщӏыр, и анэ дыдэ, ипхъу дыдэ, и шыпхъу дыдэ и нэ триубыдэу еплъыныр ягъэдахэкъым щӏэныгъэлӏхэм. Абы и фӏы къыпхуихьынукъым жаӏэ. Икӏи къэхъу къащӏэхэм тӏэкӏу уриплъу щытмэ, абы лъабжьэ иӏэщ. Дэ тӏэкӏу зыхэтӏэтыкӏыу ауэдэ щыӏыхэ, ауэдэ цӏыхум игу къэкӏыхэн жытӏэу зыгуэрхэр жытӏэнкӏэ хъуну, ауэ къэхъухэм уеплъу щытмэ, ахэр пщигъэгъупщэжу зыгуэрхэр къохъу. Аращи, абы хуэсакъын хуей. Цӏыхухъум мис ауэдэу еплъыну къыщыхуидэр щхьэусыгъуэ бэлыхь щыщыӏэм и дей. Псалъэм и хьэтыркӏэ шэхьадэ жаӏэ, щыхьэту увын хуей. Зы ӏуэхугъуэ гуэр къэхъуащи, абдежым дей еплъын хуей мэхъу. Е къишэн хуей, къишэныр илъагъун хуейӏэ. Мис ар, е сымаджэныгъэ теухуауэ. Мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэн хуейщ икӏи. Абы хуэмысакърэ, абы хуэмысакъыу щытмэ, и диным зэран, зэранышхуэ цӏыхур хуохъуж, къыгурыӏуэми, къыгурымыӏуэми. А зэрыжыфӏауэ, нэр гум пыщӏа, нэм илъагъур занщӏэу гум макӏуэ. Ауэ гум дей щыкӏуа, щыкӏуам и дей, А илъэгъуам, илъэгъуараӏым абы кӏуэр. Атӏэ сыт кӏуэр? А илъэгъуам ӏэджи и гъусэжу макӏуэ. Нэм цӏыхур къегъапцӏэ-тӏэ, а зэрыщымыту илъагъуу мэхъу. Езым ӏэджи щӏегъуж абы. Мис арауэ цӏыхур тоунэхъуэ щӏыжаӏэр. Ибн Муфлихь жери зы щӏэныгъэлӏ жиӏэр сыт абы? Цӏыху губзыгъэр и нэм хуресакъыж, абы щытмэ, нэм жи хузэфӏэмыкӏынур, яни зыӏэримыгъэхьэфынур зэрыщымытым хуэдэу елъагъу. Зыгуэр къыӏэрыхьэфыну жыжьэ щыӏэ, е хамэ, е нэгъуэщӏ, е абырэ езымрэ зэгъусэ хъункӏэ ӏэмал зиӏыххэкъым, ауэ ит. Мис ар нэгъуэщӏ зыгуэру елъагъу а къыӏэрымыхьэфынур. Адэкӏэ ар нэхъ куу хъужу и ӏэпкълъэпкъри абы хэкӏуэдэнкӏэ хъун, абы теухуауэ зыщӏыпӏэ хэкӏуэдэнкӏэ хъун, и динри ара абы здихьынкӏэ хъунщ. Мис ауэдэм и дей, мис а нэм Утемыкӏуэдэн папщӏэ, а къыпӏэрымыхьэну, нэгъуэщӏ зыгуэру къыпщымыхъун папщӏэ, цӏыхухъур цӏыхубзхэм я ныкъусаныгъэхэм, я дагъуэхэм ирегупсыс. Сыт абы къикӏыр? Ауэ плъэгъуар бэлыхьу къыпщохъу. А зыра плъагъур, а бэлыхьра плъагъур. Ауэ бэлыхьым и лъабжьэм нэгъуэщӏ бэлыхь гуэр уигъэщтэну, уигъэгузэвэну, уи гур щыкӏыну ӏэджи хэлъынкӏэри хъуну а, ӏэджи щыӏэнкӏэ хъуну а. Цӏыхубзхэм ныкъусаныгъэ куэд ябгъэдэлъ, ядэбгъуэн гуэр куэд я. Мис ахэм егупсыс, жи. Уэ зы лъэныкъуэм фӏэкӏа умылъагъуу ущымыт. Ар цӏыхубзыр игъэпудураӏым абы, атӏэ уэ уэ уигъасэура, уэ зыхуэсакъыж жиӏэура. Цӏыхубзыр цӏыхущ, дауэдэ мыхъуами, а илъэгъуар. Цӏыхуу щытмэ, ныкъусаныгъэ гуэр бгъэдэлъыну ӏэмал имыӏэу. Ар мэлэӏичым хуэдэу къабзэу, псоми хэгъэкъэбзыкӏауэ. Ауэдэу къызыщумыгъэхъу, ауэдэу щыткъым ар. Цӏыхум, цӏыхур ара зытеунахъуэр а зыгуэр и нэгум къыщыщӏигъэхьам и дей хеӏэтыкӏ ар. Ауэ кърихьэхыжрэ щӏым тӏэкӏу къытригъэувэжрэ а гуилъхьахэр, трилъхьахэр, трицӏэлъахэр псори моуэ трихыжу щытмэ, и пӏэ йоувэж. Уэ узэригугъам хуэдэ дыдэт ар, жиӏэну. Нэм и дей япэщӏыкӏэ нэр йожьэри, жи, нэм къыкӏэлъыкӏуэу цӏыхум и гум гупсысэ кӏэщӏ къохь. Гупсысэ кӏэщӏым гупсысэ кӏыхь къелъхуж, кӏэщӏыр кӏыхь мэхъуж. А гупсысэ кӏыхьыр хъуэпсэныгъэм хуокӏуэ. Хъуэпсэныгъэр, жи, хуеиныгъэм хуокӏуэ. Хуеиныгъэр нэхъ быдэ мэхъури, адэкӏэ къэнэжыр. Адэкӏэ къэнэжыр а гуэныхь нэхъ ин дыдэр цӏыхум илэжьынра, кӏуэ зыгуэрым къимыгъэувыӏэжмэ, зыгуэрым къимыгъэувыӏэжмэ, е къэзыгъэувыӏэжыныр Алыхь Тэхьэлам дежкӏэ плъэнщи, къэувыӏэжын, е хузэфӏэмыкӏыну ищӏу щытмэ, е зыгуэрым щышынэну щыӏэу щытмэ, къэувыӏэжынура. Ауэ ахэр щыӏэн, къэувыӏэжыфыну, къэмыувыӏэжыфыну, къэзыгъэувыӏэжыныр ирихьэлӏэну, иримыхьэлӏэну. Абы хьэ нэбгъэсын хуей? Аращи, абы нумыгъэсу къэувыӏэн хуей, хьэ зыбгъэунэхъужын хуей? Цӏыхум мис ауэдэу а и нэр щигъэджэгум и дей а илъагъур икӏи зыӏэригъэхьэфынукъым. Ауэ зыӏэримыгъэхьэфын пэтрэ йоплъ. Еплъа иужькӏэ зыхуэмыӏыгъыжуи къонэщ, я зэхуакум къыдонэщ. Зэрыпхузэфӏэмыкӏынур абы уи ӏуэху хэлъкъым икӏи къэпшэнукъым икӏи нэгъуэщӏынукъым. Ауэ уеплъа иужькӏэ апхуэдиз бэлыхь ӏуэхум кърикӏуэну. Я зэхуакум хьэ зыдебгъэбыдэн хуей. Ар зэщхьыр жаӏэ цӏыху мэжэлӏам шхын ӏэфӏ кърагъэлъагъурэ. Кӏуэтэхукӏэ ӏуагъэкӏуэту, кӏуэтэхукӏэ ӏуагъэкӏуэтурэ мис апхуэдэу яӏыгъыныращ, абы ещхьщ жаӏэ зыгуэркӏэ. Итӏанэ гъэщӏэгъуэныракъэ, жи Ибн аль-Къайим, цӏыхум мис апхуэдэу а и нэм щыхуэмысакъыжым дей и гум уӏэгъэ гуэр къытредзэ, жи. И гур еуӏэ абы. Динкӏэ е дин и лъэныкъуэкӏэ еуӏэ. Ауэ итӏаникӏи а уӏэгъэр телъ пэтрэ иджыри зы уӏэгъэ, иджыри зы уӏэгъэ жиӏэурэ зытредзэж уӏэгъэхэр. Ауэдэу хьэ щыт, жи цӏыхур. Уӏэгъэ къызылъэӏэса, уз гуэр къызылъэӏэса къэувыӏэн хуейкъэ. Хьэуэ, мыбдежым дей къэувыӏэ, иджырикӏи иджыри узщ, иджыри узщ, иджыри узщ. Ар езы, ар езы сымаджэ хъуащ ара цӏыху. И акъылыр зытекӏа, и гупсысэр зытекӏа, къелъыхъуэ езым, уз къэзылъыхъуэ хэт? Сымаджэра, сымаджэ къизыгъэкӏыр акъылкӏэ сымаджэ хъуа, гукӏэ сымаджэ хъуа. Сыт абы щӏытегушхуэр цӏыхур? Щӏытегушхуэр а иджысту зыгуэр зыхещӏэри, адэкӏэ абы кърикӏуэнур егупсыс. А ӏэфӏагъ и гугъэр иджысту щыӏэщ, модрей гуащӏагъ дыджыгъэр адэкӏэ къыщытуращи, адрей илъагъукъым. А и нэгум зыгуэр къыщӏигъэхьащи, модрейр имылъагъужу мэхъу. Ар дунеягъэмрэ ахърэтымрэ зэщхьщ абы теухуауэ. Цӏыхур зыщӏыпӏэ дей щышхэм и дей. Мыбы уемытӏэхъу, мыбы уетӏэхъуу щыщытмэ, нэхъ ӏеиж хъуну е екӏуэну, нэгъуэщӏыну, жари къыжраӏэ, уӏэгъэ гуэр телъщ, нэгъуэщӏ щыщ. Ауэ йотӏэхъу, тӏэхъури нэхъ ӏеиж зытрегъэкӏуэдэж, нэхъ кууж ещӏ. Абы ещхь зыгуэркӏэ а нэм и ӏуэхур жаӏэ. Ауэ сэ сыхуейкъым ауэдэхэм. Сэ сызыхуэсакъыжыну сыхуей, шейтӏаныр тезгъэкӏуэну сыхуейкъым, шейтӏаным ӏэмал естыну сыхуейкъым, жызыӏэ. Мис ахэм хуэсакъыну ипэ дыдэ мыр Алыхь унафэу щыщыткӏэ, Алыхьым сэ фӏы фӏэкӏа сигъэщӏэнукъым, зэран зыхэлъ фӏэкӏа къэгъанэ жиӏэу къызжиӏэнукъым, жиӏэу, мис абы и лъэныкъуэкӏэ егупсысу щытмэ, цӏыхур и насыпщ дунеягъэкӏи. Ахърэткӏи. Хьэ, си диным зэран сыхуэхъужыну жиӏэн хуей цӏыхум. Уи нэмэз фӏэкӏа мыхъуу щытмэ, абы зэран къызэрыхуэхъур. Нэмэзу нэхъапэ цӏыхум иӏэ и диным щыщу. Ауэ Алыхь Тэхьэлам и гур етыпауэ, пыщӏэпауэ, нэгъуэщӏ гупсысэ и гум къэмыкӏыу, и гум къимыхьу нэмэзым тетыфыну, мис апхуэдэу мокӏи-мыкӏи зызыплъыхь цӏыху. Иджыпсту зыплъыхьын щхьа уэрамым удэкӏын хуейкъым. А уэрамым дэкӏыр къэкӏуа псори цӏыхум я жыпым илъщ. Цӏыхум я жыпым илъщ. Япэм щӏэныгъэлӏхэм фыхуэсакъ, мыуэдэ бэзэрхэм фымыкӏуэ, мыдрейхэм фымыкӏуэ жыхуиӏэ, ар щыӏэжкъым зыри. Иджыпсту къэкӏуахэ псори, иджыпсту нэхъ шынагъуэ куэдкӏэ ӏуэхур. Аращи, япэм зы жаӏам иджыпсту пщӏы жыпӏэн хуей а нэм теухуауэ. Цӏыхур мис а нэм щыпэлъэщым и дей ехьэх щыжаӏэкӏэ есхьэхыну, уемыплъ щыжаӏэкӏэ сеплъынукъым жиӏэу мис абы пэлъэщу щыщытым и дей абы гуфӏэгъуэ, гуфӏэгъуэшхуэ кърет жаӏэ цӏыхум. Абы шейтӏаным утекӏуэрэ уи псэм утекӏуэрэ зыгуэрым утекӏуауэ къыщыпщыхъум и дей абы дэрэжэгъуэ къуитӏэ. Мис апхуэдэ дэрэжэгъуэ абы къыхэпхын хуей. Итӏанэ уи гур зэригъэкъабзэр, уи псэр зэригъэкъабзэр, уи гупсысэр зым нэхъ тещӏыхьауэ, теухуауэ а уи нэм ухуэсакъымэ зэрыщигъэтыр, абы фӏэкӏа хэмылъу щытмэ, а нэм дыхуэсакъын хуейуэра? Цӏыхур нэщхъейуэ, гупсысэу, щӏэнэщхъейри имыщӏэжу, гупсысэри къыздикӏар имыщӏэу, зыхуихьынур имыщӏэу, мис апхуэдэу щыхъу щыӏэ. Мис абы и щхьэусыгъуэхэм ящыщ жаӏэ мис а и нэм зэрыхуэмысакъыжыр, и нэм зэрыхуэмысакъыжыр. Аллахь Тэхьэлам зыгуэр къуищӏэн жыхуиӏэр ӏэмал имыӏэу мафӏэкӏэ зыгуэр къыплъэӏэсын хуейуэра, е зы бэлыхь гуэр уи щхьэкӏэ, уи унагъуэкӏэ къыпщыщӏын хуейуэра, атӏэ а нэмэзым утеува иужькӏэ и ӏэфӏагъыр зыхыумыщӏэу. Иджы нэмэзыр къэсу нэмэзым сытеуварэт жыпӏэу ущымыту, е жэщым жэщ нэмэз тӏэкӏу пхуэмыщӏу, е Къурӏэн къэпщтамэ пхуэмыӏыгъыу, е дин тхылъ гуэр къэпщтамэ седжэн жыпӏэу щытмэ, къабзэу абы убгъэдэмысыфу щытмэ, мис апхуэдэ гуэрхэм уегупсысми, ара хьэзаб гуэр къыптрилъхьэу ара Аллахь Тэхьэлам а нэм теухуауэ. Къурӏэным а Нур сурэра къызыхэщар а нэм и ӏуэху. Нур жиӏэм сыт къикӏыр? Нэху жиӏэура? Абы иужькӏэ Аллаху нуру ссамауати уал ард жери къэкӏуа аятхэм иужькӏэ. Аллахь Тэхьэлэ уафэми щӏылъэми я нурщ жери. Цӏыхум игуми нуру илъщ Аллахь Тэхьэлэ гъуэгу захуэр иригъэлъагъури. Ауэ дапщэщ щригъэлъагъунур? Мис а и нэр ехьэхауэ щыщытым и деж жаӏэ. А нурыр цӏыхум и гум илъу щыщытмэ, илъагъуну псорикӏи, щыуагъэрикӏи, гъуэщэныгъэрикӏи. Имылъу щытмэ, кӏыфӏ хъуащи, псори пэжу къыщыхъуну. Фирасэ жыхуаӏэр фщӏэрэ? Фирасэ жаӏэу зэхэфха? Фирасэр цӏыхур зыгуэрым еплъу е едаӏуэу, къызыхихари умыщӏэу, зытрищӏыхьари умыщӏэу къыгуроӏуэ, пэж жиӏэми, пцӏы жиӏэми, нэгъуэщӏми. Цӏыхур къецӏыхуф. Еплъа иужькӏэ. Мис ар къызыхэкӏ щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм хабжэ цӏыхум и нэр хъумауэ щытыныр. Мис а узэплъыр пцӏыупсрэ мыпцӏыупсрэ кърипщӏэфу щытыныр. Мис апхуэдэурэ кӏыхьу утепсэлъыхьыфыну мыбы фэ фи къэса, ара? Телефонхэм иджыпсту феплъыну, фыщӏэкӏыжмэ зыфплъыхьыну. Ауэ нобэ зэхэтхам иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру фызэреплъынури, дызэреплъынури икӏи зэрытплъыхьынури икӏи. Нэр нигьмэт фӏыгъуэшхуэу Аллаху Тэхьэлам цӏыхум кърита. Нэр естаӏэ жиӏэу къокӏуэ Къурӏэным. Нэкӏэ дыпхуэупсаӏэ жиӏэу. Нэ, нэм езым и зэхэлъыкӏэ, абы игъэзащӏэ къалэнхэм уегупсысу щытмэ, умыгъэщӏэгъуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щытщ. Нэр апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну зэхэлъщи, ар щӏэныгъэ псо нэм зэщӏэри зы лъэныкъуэ къудей щхьэкӏэ илъэс бжыгъэкӏэ цӏыхухэр йоджэ, диссертацэхэр ятх, моуэ зы кӏапэ гуэр теухуауэ. Ахэм дытепсэлъыхьынкъым, ауэ абы къыбгурегъаӏуэ ар нигьмэтышхуэу зэрыщытыр. Къыщӏыдитари ехьэхауэ щытын щхьэкӏэкъым, атӏэ тлъагъун щхьа зыгуэр, ауэ тлъагъуну сыт щыӏэ? Плъагъуну плъагъун ӏэджи щыӏэщ мы дунейм. Ара? Ихъуреягъыр плъагъун защӏэу, узэплъын хуей защӏэ, уи дин теухуауи, уи дуней теухуауи, мыхъун щхьа уеплъын хуей, зэран къыпхуэхъун щхьа уеплъын хуей. Уи нэр зытепӏи къысхуэлажьэ жиӏэу ауэдэу щыткъым. Нэмэз дыдэм утету щытми, уи нэр зытепӏэну ухуиткъым. Ара? Нэмэзым уи нэр зытепӏауэ утетын хуей? Атӏэ дэнэ дей здэщыӏэн хуей нэр? Ущытмэ, уи щхьэр зытеплъхьэну. Рукугьым ущыӏэмэ, еплъыхыну е уи лъакъуитӏ зэхуакум дей удэплъэну. Ущысмэ, уи куэщӏым уиплъэну. Дэнэ дейкӏи нэм зы къалэн гуэр щиӏэ. Аращи, уи нэр зытепӏауэ къысхуэлажьэ, жиӏэ. Кӏуэ, щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэм дей зытепӏэну, дауикӏи. Мис а мыхъун уи нэгум къыщӏыхьэнумэ, сэ сщӏэрэ, уи нэм зыгуэр къыщӏидзэнумэ, жиӏэри абы щыщщ. Армырауэ нэм фӏыгъуэ ӏэджи къыпхуихьыну, тэмэму бгъэлажьэу щытмэ. Уафэхэм я къэгъэщӏыкӏэм, щӏылъэм и къэгъэщӏыкӏэм егупсысхэр, жиӏэу къакӏуэӏэ абыхэм я цӏэхэр дахэкӏэ къыхигъэщ. Еплъурэ егупсысыр, жиӏэурэ еплъурэ егупсысыр. Хьэ ямылъагъурэ абыхэм махъшэр? Жиӏэу къакӏуэ Къурӏэным, ямылъагъурэ абы и къэгъэщӏыкӏэр, мы уафэм лъагэу зэрыӏэтар, мы джабэхэр, бгыхэр быдэу зэрыхэтӏар, мы щӏыр захуэу зэрытщӏар жиӏэу. Ахэр псори дапщэщ цӏыхум щегупсысыр, щилъагъум и дей. Къурӏэным уеплъыныр, къызэӏупхыу Къурӏэным уеплъыныр гьибадэт. Уеплъурэ уеджэныр нэхъ псапэ, гукӏэ уеджэным нэхърэ. Мис абыкӏэ къагъэсэбэп. Цӏыхуфӏхэм, щӏэныгъэлӏхэм, цӏыху хэӏэтыкӏахэм, хьэл дахэ зыхэлъхэм уеплъу щытмэ, ари гьибадэтым зыгуэркӏэ ещхьщ. Щытмэ, абы сыт къыпхуихьыр? Абыхэм задэпщӏыну, зыгуэр къабгъэдэпхыну Уригъэгупсыс, уеблэмэ, мис апхуэдэ цӏыхуфӏхэм ди дей дыкӏуэрэ деплът жаӏэу къыхощыж, деплъахэр тлъэгъуа иужькӏэ нэгъуэщӏ дыхъут, жаӏэу, нэгъуэщӏ дыхъут. Мис апхуэдэурэ сытми мыбы кӏыхьу утепсэлъыхьыфыну, ауэ тепсэлъыхьынракъым нэхъапэр, атӏэ зыхэтхыр зыхэтлъхьэнра, зыщӏыпӏэ нэсынращи, Алыхьым ар зэхъулӏэн дищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмду лиллахи раббил аламин. Арэзы фыхъу.